Kan Pathian nih damnak, thluachuah khawhnak, vawlei cungah tlunlennak kan senh caah Bawipa min thiang thang si ko seh. Atu ah Daniel pi nih vawlei cung sinak in a kan ṭhen cang i zumtu vialte nih kan i tinhnak hmun ah ani cu a rak kal chung cang. Rawlṭam um lo, tihal um lo, thlarau i nunnak hmun ah khin a kan kaltak cang. Le anih kong kha tampi kan chim ti lai lo. E, cruise cawnpiaknak thawngṭha bia lei kan kal ko lai i kha bantuk kong zong kha tampi van chim ding um nain atu fa vialte hna le hika ṭhumi hna zong kan thi ve te tikah a rak kan dongtu si te lai. Hmanh panh tein ka fale ka sin an phan cang mu tiah a rak kan kuptu ding kha si. Khate kha tawinak tein chim ka duh. Le Pathian a ṭhat tuk caah hi tluk thihnak fak in a ṭhen ko hna nain a fapa nih hika Daniel pa nih bia chimmi kan ngaih tik zong ah siseh mitthli a hul bak. Pathian a ṭha tuk ti kha van langhter ka duh. Le kha kong kha kaltak cang lai i tuzan ah Pathian thawngṭha bia hrawm kan i ka duh ṭhanmi cu Laimi hi Pathian nih a kan dawt a kan zaangfah i kan pale cawnnak sangmi tampi Pathian nih a kan pek. Cun Biangeih zong kan thiam ngaingai, thawngṭha chim zong a thiammi an tam tuk, keimah lawng a thiam lomi ka si. Kei cu cawnpiak hrim ka thiam lo. Le anih hi a chim a thiam thiam lo timi zong hi cuaithlai thiam ngaimi kan si. I a zei ah hin thla kan chambau tuk ti si ahcun tuah mah nih tuah a haumi tuah hin kan chambau tuk. Le pastor nih hika kan pastor nih hin zarhpini chiarte an cawnpiakmi hna siseh, evangelist nan sawmmi hna le pastor tampi nan sawmmi hna an in cawnpiakmi hna vialte hi tuah taktak law i nunpi law zeitluk in dah thluachuah nan hmu hnga mu. Bible carel a ṭha ti kan thei, kan rel huam lo. Thlacam a ṭha ti kan thei, kan cam huam lo. Mi ngaihthiam kan kawl lo, toidor kan kawl lo, kan holh peng lai. Pathian nawl ngeih kan i tim lo. Dinnak tiva bantuk in luanter u ti kan luanter lo. Kan lungput ṭha lo. Tuahnak ah kan chambau taktak. Le a tuah taktak tu lawng nih thluachuah nan co lai. Rawl ul a ṭha timi nih thluachuah an co bal lo. A ul lengmang mi nih kan co. Mi ngaihthiam a ṭha ee ti si lo, mi a ngaithiam lengmang mi nih thluachuah kan co. Toidor a ṭha ee ti si lo, ai toidor bak mi nih thluachuah kan co. Pulpit cung hin aw, mah nun ah um naisai lomi khat lak i chim khawh dawh si cu. Mah zong nih tuah naisai lomi, a tuah zong tuah te lo dingmi chim khawh tuk si cu. Kei Pathian zaangfahnak hi bantuk chim ka duh lo. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte a dih kho ti lomi van thluachuah vawlei thluachuah pek nan si ṭhiamṭhiam lai ti bak ah aho nih dah chim? Jesuh Khrih nih chim. Keimah cawnpiaknak si lo. A van chimmi cu a tuah taktak tu lawng nih zeidang vialte dang hi van le vawlei zong a ser khotu thluachuah vialte neitu Pathian a duhnak a pennak na kawl in na tuah bak ahcun ti si ko. Ka duh taktak, ka duh taktak. Hi Bible cacang in 2009, 10, 11 ah hitin a ka leh dih. Ziah mah hi hi bantuk hi ka hmu bal lo. Ka zuan hnawh bak, ka sushi dawr vialte zong ka phioh dih. Ka kawl bak, ka co bak. Vancung rumnak ka co, vawlei rumnak ka co. Bawipa nih a ka zaangfah. Thinlung thlarau ah kan dam tuk. Cucaah tuahnak kong kan cawn lai cah khan cucu Jesuh Khrih biacah a si. Nannih Khrihfabu zong Laimi vialte ca ka chim. A tuah taktak tu lawng nih thluachuah kan co lai. Laimi belte nih tuah loin free bak in thluachuah hmuh kan duh. Audah tanghra caminpuai awi na duh ah phi lo pin ong bal. A ngah lo te. Phi hrimhrim hau cu. Ka kha on hau kan ti kha. Sung peng ahcun ka khin num peng lai. Na van on bak ah thluachuah dang mu tanghlei ka level na phan ṭhan lai. Ka bantuk si ve. Pathian duhnak tuah kha nan nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Vancung Pathian nih nan duhnak a tlinter lai tiah Jesuh nih tlang cungah ni 40 le zan 40 rawl ul i Satan nih rawl in a lem a lem kho lo, minthannak in a lem lem kho lo, rumnak in a lem lem kho lo. A hong ṭum i a ka pau van cawnpiak hna tikah mi tuchan minung pawl hi mi chambaunak lawng an hmuh zungzal i anmah chambaunak an i hmu lo. ti a theih caah minung thinlung theitu si caah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si tiah kan cawnpiak. Evi le Adam lungput a neimi paohpaoh nih ka chambau kan ti duh lo. Kan nu nangmah chambau, kan pa nangmah chambau, kan pastor kan church chairman nan ti zungzal ko lai. A dih kho bal lai lo. Asa vancung pennak penmi nih cun aw nan pa bik keimah hi pei thla ka cammi tlawm tuk rih cu ka nupi le nan fale caah Khrihfabu caah ka nun pe ai daw lo tuk rih cu ka thinlung theipar ka hmurka theipar keimah chambau bak a si kan ti khawh bak. Atu cu Evi le Adam ka zoh hna man Bawipa nih ei hlah u ti hna le Pathian nawl tu ngai lo Satan nawl an van ngaih tikah cun atu nan neihmi kan neihmi thinlung put hi vut an neih colh. Ti an nei phan an nei. Cu tikah an taklawng an i theih. Theipi hna an i thi dih an i thup. Bawipa nih mi Adam mipa ei hlah kan timi na ei dah ra khoi dah na um ti kan ṭih kai thup. Zeiruang dah na ei? Na ka serpiakmi nu nih khan keimah bawmtu ding na sermi nu nih khan a ka pek i ka ei. Mi nu zeiruang nan ei? Rulpi nih a ka dihnak ti si. Kha ruang Evi le Adam lungput a nei peng rihmi vancung pennak chung a lut rih lomi nih cun ka palh keimah chambau na ti kho bal lai lo. Atu kan nih pawl hi kanmah chambau ka ti cu. Laimi vialte kan dam lonak zong hi mu hruaitu pawl i biatak deuh kan hau. Thlacam deuh kan hau, rawl deuh kan hau. Hruaitu timi cu hruaimi nih zohchun awk tlak te nun a hau cu aw. Chungkhar pa bik timi cu kan nun tiang kha fale nih cawn ding in nun piak hau cu aw. Kha Bible nih a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw vancung pennak pem lo ah khan cun kan nu nangmah ruang kan pa nangmah ruang ti lo nangmah nangmah ti peng si ko cu. Khakha Bawipa nih duh lomi si. Cucaah cun Pathian duhnak tuah kha kan duhnak ngan bik a si khawhnak ca ding ah cun direct in a ngah lo. Indirect in dus process in kalmi si. Ele Mathai ngan panga a hme pathum ah khan mi cham ka bau ka si ti ai ngalmi cu lunglawmi nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti a um tu ning zoh law na chambaunak nai thei hlan lo ahcun vancung pennak Pathian pennak cun na lut bal lai lo tinak si aw. Zeitluk in me kan chambau le bantuk hmanh thlacam man me kan huam lo hi. Toidor kan chambau tuk hi te, mi ngaihthiam kan chambau tuk hi te, kan fale man i zohchun awk kan tlak ṭung lo, kan nupi le kan fa man i zohchun awk kan tlak ṭung lo, kan pawfa man kan i damter kho lo, Pathian biathli man kan thei lo. Zeitluk in dah kan chambau? Hi chambau hi rawlulh thlacamnak in i theih khawh si cu. Kanmah pawl a puar taktakmi pawl hmanh dawh rawl kan van ulh milu vialte khuaimi kan si cu mu kanmah pawl cu kan tlangval lio ah sual min thang. Cucu dakaw atu hi tluk tluk kan i toidor khawh cu. Vei aw zeitluk mi puar hmanh hi mu Bawipa Thiang Thlarau nih a van kan chawnh biak ahcun eh kan puar kho lo. Amak tuk toidor kan kal vancung pennak van pem ahcun. Cucaah kha bantukin ai chambaunak ai theih cangmi cu vancung pennak chung nan lut lai ti. A ṭap a hrammi cu lunglawmi nan va si dah. Pathian nih an hnemh hna lai ti cu. Vancung pennak chung a lut cangmi kan nih pawl kan i ṭai hram pimi hi zeitik hmanh ah inn a si bal lo. Tangka si bal lo, thih tak te ding kong kan buai lo. Kan buaimi zeidah a si? Bawipa kan lawmhter kho lo ruangah kan ṭap ai hram bak. Pathian biathli kan theih khawh lo ruangah mi palnak kan ngaihthiam khawh lo ruangah kan ṭap bak ko cu. Kan fale zohchun awk tlak kan si lo cu kan ṭap. Kan thlacamnak mi zawn dam lo ahcun mipi hmai kan dir thawngṭha chim mi nih thle lo cu kan ṭap bak. Kan i ṭai hrampi mi thih tak ding pawl khi si lo. Cucaah kan i ṭai hrampi mi Bawipa duhmi lawng ti zeitindah kan hnemh. Fale piangthar hau an kum khuang zan piangthar. Tangka kan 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 hnemh. Inn chungkhur kar ah nu le va palnak in ngaihthiamnak in chungkhar vialte piangthar dihnak in ehra cu inn ṭha lo ṭha hmuhnak in mipi mai dir ral ṭhat ral ṭhatnak in mizaw dam damnak in a kan hnemhnak rel cawk si lo. Amak taktak mi si. Hihi pema ahcun mu vawlei hi vanram si ko cu. Australia pinah kalnak am ti lo. American pinah kalnak am ti lo. Australia American zong ai nuam mi lu cu khoi kal la. Laitlang dah nan kir lo ah si lo mu. Kha tluk tluk i lei phit le vei lo ei atu le lawng ralkap ve ah hin mu. Hi Bawipa Jesuh nih hin vancung a si te dingmi fil khawh dingmi kha vule fil khawh si ca khan dakaw khan sa khawh si ca dakaw ton khawh si ruang dakaw kan chimmi si cu. Cu a van chim ṭhami zeiti Pathian an hnemh hna lai ti a biathli zong kan hnemh a phunphun ah kan hnemhnak rel cawk si lo. Nun a nemmi cu Lunglawmmi nan va si ta ti. Pathian nih an kammi hna nan co lai ti. A kan kammi rel cawk lo thluachuah vialte khi hal len hau lo Bawipa ka pe lo ka pe hum le bantuk um ding si lo. Trawng sa bantuk um ding si lo. Hal len hau lo in mu. Hika zawn han zoh law mi chambau si theih vancung pennak chung lu a ṭapai hram mi si Bawipa nih hnemh lengmang mi si tikah cun zeitluk mi puar mi hmanh hi kan thinlung kan thluak kan thlarau chungah Bawipa nih kan control i rawl kan ul tuk cah khan a kan zaangfah nan nih cu kanmah bantuk nan ul khawh lo zongah nanmah level cio nan si lai kha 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 tluk a puar mi kha toidon nun kan nei keimah hi thin tawi tak mi mihrut ka si cu a sual bak mi ka si cucu hi bantuk han kan i cang anun ai dawh tuk mi nih kan nun anun a kan hrawmh kan thluak kan thinlung kan thlarau chung amah ai hrol caah a puar mi pa kan i toidor cu amak taktak mi si cu vancung pennak chung i mi ngan leikam na phak tikah cun mi ngan na si tikah cun rawl thurhnawm ei hmanh na duh lai lo Kan nih pawl kha rawl thurhnawm ei zong kan duh lo. Ti man a quality ṭha mi te kan ding. Kan pawchung ah hin a lut ding ah hin a thurhnawm i pakhat kan duh lo. Kan motor hnawm zong kan duh lo, nupi nih hnawm zong kan duh lo, thinlung hnawm zong kan duh lo. Thiang zeiruangah amin man ah thiang thlarau thlarau ti hlah thur thlarau um thiang thlarau um. Thiang thlarau nih kan body kan control dih tikah cun a puar tuk mi kan i toidor bak ko cu. A mak taktak mi si. Hi kan ram ah kan herh taktak mi a lam mi zong me an zia chia tuk cu aw. Evangelist hman kan puar tuk mi cu aw, mi ngaihthiam kan i tim lo mi cu aw, ral kan tho cu kan cawnpiak Bawipa nih kan hman ko eh. Bia ka chim cang kha. Atu zong kan nolh ṭhan lai. Kha bantuk a hong si tikah cun mu Khrih nih a nunnemnak an hrawmh cangmi na herhmi vialte an kamhmi a co cangmi na si ahcun nifatin te na nunnak ah hin na tuahmi vialte hi ka lungthin hi Bawipa lung a tling hnga maw ka hmurka nih Bawipa lawmter a ka hmuh dih kan duhmi tuk Pathian lawmter lo te mi ngaihthiam toidor a nawl ngeih dinnak bia zong chim duh lo Amah duhnak tuah kan duhnak ngan bik minung president ka thlen khawh hna la hel ta ding mi family ai rawk mi Khrihfabu ai rawk mi a piang thar ko lungput tha lo tuk mi mi thalo president ka rem khawh lai amah lawmter lawng te kan kan kawl ca khan kan herhmi vialte hi hal lo tein kan duhnak a tlinter thluahmah cu mi tampi cu kan thei lo ca thluachuah a hal tong ta hal kan hal caw hal len ding si lo ee Bawipa nawl na ngeh cun thluachuah in dawi lai ka ti kha. Atu thluachuah hi Australia tiang kan dawi le cheu cu kan phan kho lo. Cucaah cucu rawlulnak in phak khawh a si. Mu? Cuacun Bawipa nih kan zaangfah seh. Nizan ah ka chimmi ka nolh ṭhan lai ai pehtlai mi si caah. Mathai ngan pasarih me 21 kha mu. Bawipa, Bawipa tiah ka timi paoh vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo ti. Laimi paohpaoh nih mi piangthar paohpaoh nih Bawipa kan ti dih. Le pennak timi le khamhnak timi na cawh lai lo ka ti kha. Sihmanhsehlaw vancung ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. Vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantukin i ngaithiam u nu le va pa le fa innchungkhar khar miphun vialte ti nemmam ra kan tho. Jesuh nih mi fapa hmanh hi rianṭuan piak awkah si loin midang rianṭuan piaktu si awkah le mi tampi ca ka nunnak pek awk ka ra ti. Sal sinak ai thim, mi ke a ṭawl, a se a se. Keimah kai toidor bantuk nan i toidor lai ti atu cu hi keimah ti lawng ti si Pathian i duh lo. Cawnnak san i keimah pi si lo vancung pennak mi kan pale hna cu an i toidor. An cawnnak san deuhdeuh nih toidor. Pathian nih hman deuhdeuh toidor deuhdeuh. Khata khan kal ka ti kha. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar thil tampi kan tuah hna an ti lai. Evangelist pawl nih kan tuah maw tuah eh? Khuachia kan ṭhawl maw ṭhawl eh? Thawngṭha bia kan chimmi thleng maw thleng eh? Miracle tampi tlung maw tlung eh? Mi huat neimi ai uahmi kan tam tuk. Kan pa le Baptist pastor amah te pastor ṭuan kum soisel bantuk. Mah hlan pi thawngṭha bia rak chim cangmi thlarau tlau tampi a tlaimi zong Pathian nih van man ve bak i zei rel lo hi ti rora a tam khun ning hi ni sawm li ro li phorlo thei ti bantuk no ni na ka chim cang tampi ka nolh ti lai lo. Pathian nih hman ko ṭung i miding fel lo kan tam tuk. Fak pin ka chim lai. Evangelist ka si ve, evangelist miding lo kan tampi te. Ka thei cu te keimah nih. Zona bantuk lungput a neimi vialte kha ṭhatlonak tu tu hna kan ti lai te. Tahchunhnak ah mu, ai toidor tukmi, miding fel tukmi, a nawl ngai tukmi umnak khaan ah khin lungput ṭhalo va um ve va ṭhu ziar zuar ngah lo cu aw pennak ram ah hin aw Mathai ngan 25 chung kan zoh tikah khan caan rem thil kan cawn te ko lai. Cucaah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu Ma Mathai ngan panga me pakul ah cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu saza hna le Farasi mi nakin nan fel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo ti. Farasi mi hna chunglei si lo lenglei tuahnak man ai zuam taktakmi pawl khinak khin nan din fel deuh lo cun Pathian pennak nan lut kho lai lo ti. Kannih cu lenglei si lo chunglei in a ra cang lai. A ding fel tukmi Thiang Thlarau hika le a ra cang lai i mi huat na rem ti lai lo, biapor zidah mu i uah lunglen thintawi te hna zong hru cikcek. Keimah thintawi mi hrut pa ka si cu. Atu kan nih Laimi cu nu zong thintawi mi nan tam tuk, pa zong tor cu aw. Bible nih thintawi cu hruh bak si ti. Zeitluk in mirang holh mirang bantuk na si, kumpira na mak tuk zongah thintawi cu mi hrut Bible nih ti kan cawn te lai caan rem ahcun. Le cucaah cun Farasi mi hna nakin nan din fel deuh lo ahcun Pathian pennak nan lut kho lo ti. Ka duh bak. Oh, a si tak. Pulpit cung lawng i dawh. A herh taktak nak i nu le va kar i sikthiatnak i dawh khawh lo. Khrihfa pa meeting dawh khawh lo, rianṭuannak dawh khawh lo, hi na si khawh lai. Tlang cungah tlakmi khua cu zeihmanh nih phen kho lo ti. Thlalang aw zong in lang, kuar zong in lang, khuka bi bo lang cu aw. Pulpit cung dong lunglawng i dawh i khat bantuk ngah lo te. Thiang Thlarau i hman tiang lawng zong za fuan lo te. Pathian rian tuan tiang lawng zong za lo te. Kha. Amah na i kan din fel deuh lo ahcun asala eh Farasi mi tuahsernak nak nan din fel deuh lo cun vancung pennak nan lut kho lai lo tiah a ti caah atu nan nih Khrihfabu cu piangthar tiang lawng si loin piangthar Pathian nawl ngaimi, piangthar ai toidormi, mi a ngaithiammi, a kan daw lomi dawmi, dinnak tiva bantuk a luantermi, pekchan nun neimi si tuah ca kha vialte si lo vancung ko ka Bawipa nih an piak lai, vawlei ko ka Bawipa nih an piak lai, thluachuah a hong lut peng lai, dih kho lai lo. Bawipa nih Bawipa nih zoh lai le hi pa cu hi ka fanu ka fapa cu zeitluk tam thluachuah ka pek zongah ai phorhlaw ti lai lo ti an theih. Nai phorhlawt ding a theih tuk hoi. Nai phorhlawt ding a theih tuk, nai phorhlawt ding a pe bal la lo cu aw. A cheu cu ka capo hna cu ong bali hna cawlin hlah u, na poh bal la lo cu. Na poh i mi zei na rel lo ding hi Bawipa nih theih tuk. Pe la lo. Jem a ngan pakhat a hme 22 in ka van rel la mu. A bia kan theih poah a za tiah nanmah le nanmah i hleng hlah u. A bia cu a tuah tun tuah deuh u ti. Tutan kan cawnmi cu ṭha ngai ti ti hlen hlah u. A ṭha nan timi kha a tuah bakin tuah colh u ti kha a kan cawnpiak. Kei nih vawlei cung khual ka tlawn lai ka cawnpiakmi hna paoh cu mah lei kami tuah haumi lawng te si. Laimi nih le tuah lo bakin ṭhut bu bakin thluachuah hmuh kan duh cu. Bible carel zong huam lo, thlacam zong huam lo, rawl zong ulh pah ve lo, thlarau in ah ṭhawn ngai nan duh cu. Tilah tilah na ṭhawng la lo. Ṭhawn khawh si lo. A lak kan ṭhawn khawh si lo te. Khem lei tu ah khan Bible carel a hauhnak kong, rawl kong, ah, ka khin cawn ni a tam tuk. Rawl lo mi zumtu cu nan ṭhawng kho la lo tik hmanh ah thlacam zong ah mi zawn dam la lo. Mu kannih Khrihfabu hna rawl kan ulh tuk nak ah ho Khrihfabu pakhat lawng ah evangelist panga kan chuah cu. Sailo, Sailo pa, Zati Lian Thang, Siama Chameng kei. Atu ah khin Bible degree pahnih a lami hi ti bak i pastor a ṭuan colh kho dingmi mirang holh in aw tampi kan nei hna, paruk pasarih kan nei hna cu. A paruk pasarih lawng sel lo an tampi cu. Zero an rawl kan ulh tuk nak hin Sailo ka pa Sailo nih ti cu ka pa chum kan Khrihfabu kong hin na kalnak paoh tette khang law ṭha e ti cu ziah ka ti le atu hi Pathian i van ka hman ve le nanmah pawl kan pa le pawl i rawl nan rak ulh bantuk cu khoi ka hmanh ka hmu bal lo ti cu. Kha ruang kan khi bantuk kan si ve nak cu. Kan pastor te zong rawl kan ul piak tuk na ca Bawipa nih a cawi cang vi thlup ko na cu kan cawn te lai kha cum ko seh. Cuacun a bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi an si ti. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti aa philh colh ti. Thlalang hi nu zong pa zong kan i bih i dawh tein kan i ṭamh nan i ṭamh cio cu aw. Na van kal le ka khin motor mong ahcun zik nai thei ti lu cu aw. A bia thei nain a tuah ṭung lomi cu cu bantuk cu nan si ee. Oh, thank you ka lung. Cu bantuk cu nan si tiah kan cawnpiak. Thei le cun kan za tuk kan tuah lo ka ti kha. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i ti. Tuzan kan cawnmi hi phil loin zan zongah ruah thaizing rian ṭuanpi kal kum khat kum hnih na rauh tikah cun kha zeitin na lawh te la? Van na tawng te la. Na hmuh ning ai thleng lai, na zia ai thleng lai. Vawlei na tlaihchan ning ai thleng lai, thluachuah ra thluahmah ve lai. A theihmi kha phil loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek ti. Na tuah man na zun hna lai ti si. Na tha thut man na zun ve la lo. Cucaah cun a bia kan theh a za tiah nanmah nanmah nan hleng lai lo. A tuahtu nan tuah lai ti. A fim tukmi siangpahrang David nih a fapa Solomon rovuih. Rovuihmi cu Solomon le vawlei cungah siangpahrang a minthang fim bik, rum bik a pa David nih rovuih. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a me pathum ah. Cun zei na tuahmi paoh ah le khuazei lei paoh ah naa mernak ah na hlawh a tlin nakhnga hika i ummi vialte le Laimi mi piangthar vialte zei nan tuah paoh in nan hlawh a tlin nakhnga ti hei khat. David nih Solomon rovuih kei zong nih Laimi vialte ka vuih ka vuih ve hna. Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin ti. Bawipa na Pathian bia beuhmi kha na zulh hna lai i ti. Bible nih a kan cawnpiakmi hi rel sawh a ṭha ngai ti si lo, mi va tuknak si lo, sermon sawsawh si lo. Hi Bible ca hi ai ṭial ning in na zulh lai, na kal lai, na tuah taktak lai. David siangpahrang cu prophet si. A mak tukmi pa nih a fapa Solomon a mak taktakmi pa kha a cawnpiak ve. Na zulh hna la, na zulh lai i ti. Amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia le a phungbia hna le a phunglam hna kha le a hngalhternak hna kha na ulh hna lai ti. Chim duhmi cu Bible nih a kan cawn Bible in Pathian nih minung, minung a kan kawl. Bible um la sala Pathian biak zong kan thiam la lo. Kum thong kan le kum zanga le kum sawm nga rau an ṭialmi si. Ani le caan zong ai khat lo, a mun zong ai khat lo. Pathian nih ṭial u ti nan an ṭialmi si. Pathian nih thaw chuah hnawh. Scientist zong nih hngal kho lo. Lawyer zong nih hngal kho lo. Computer a tuk ai tukmi a fim tuk nan timi zong an hngal kho lo. Ma cu hi Bible ning in na kal lai na um lai ti. Cu Bible carel lo zong hmuh khawh lai. Cuahcun siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih me pathum ka ti kha mu. Le nan Khrihfabu ning pi hin nikhat ah ei caan, ih caan, ṭuan caan na theidan dih lai. Nazi a cheu tal minute 45 tal upa ngakchia Bible rel nan rak thok hrim lai. Bible tuchun zong Billy Graham phung chim ka ngai le Bible ca rel lo in ahohmanh ṭhen khawh si lo timi chim ka ngaih hoi cu. Cun nu le pa hmanh nih Bible ca rel nan huam lo cun fale nih huamnak ding lam um lo. Nu le pa nih Bible ca kan rel i kan i tlaimi ni khat ah nazi pakhat tal minute 45 tal a cheu tal kan relmi cu ko ka pa hi ni chiar te everyday in Bible ca rel peng ti a hmu hau cu aw. Cu nih Bible ca na rel tikah tampi rel tim hlah. A cheu cu an thei lo. An rel an chuah pakhat an i nunpi lo. In a si khawh lai. Cu ruang ka ti tawnmi cu Mathai lawng hna khi mu voi 20 te hna rel hmanh na pemh ti la le Bible tlang khat nih kan pemhmi nih a kan thlen dih cu aw kha ka cu sau deuh a hnu ka chim than te lai. Joshua ngan pakhat a me pariat ah Joshua ngan pakhat me pariat hi phungbia cauk nih na ka chuah tak hlah seh ti. Bible in na ka chuah tak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga a ti. A cungah khan David nih Solomon chim ah khan Zei na tuahnak paoh ah na hlawhtlinnak hnga a ti. Atu ahcun zeitin zeitin dah a ti? Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin Bible i ai ṭialmi Pathian thawchuah hnawhmi Bible ning tein tuah awkah ralring tein na umnak hnga ti. I ralring Khrihfa kan sinak le Bible hi ai kalh sual maw? Nai check lengmang lai. Bible ah nai bih lengmang lai. Ralring tein na um nakhnga chun zan in mah cu na ruat lai ti. Kan nih pawl zong hi Bible carel lo kan um kho lo. Thlacam lo kan um kho lo. Kei cu ka chim lengmang ko ka sining kai phuang ko. Bible siang ka kai bal lo. Asinain Bible ca ka rel tuk, thla ka cam tuk, rawl ka ul tuk. Phundang chim si ahcun cawnnak a neimi pastor a cheukhat hmanh nih khin Bible theih an kan tei theng lo. Ziruangah kan rel tuk chiru cu. Le ka ka au ka soisel si lo eh. Oh, ka van chim ti lo adang kha ka khin chim ding na khan mu pastor pa bia kan ruahnak kong pawl kha um ko se ka chim lai lo. Ralring tein na um nakhnga chun zan mah cun ruat lai. Zeicahtiah khi tikah na lam kha a tluanter hna lai i khi tikah khuaawng na tong lai. Bible rel lawng si lo na relmi i nunpi taktak i tuah taktak tikah Bible nih i toidor toidor i ngaithiam ngaithiam an daw lomi daw dawt mi kong ṭhalo ceih hlah ceih hlah ka nawl ngai ngai na tuah thluahmah tikah thluachuahnak ra lai thluachuah na hmuh lai tiah kan cawnpiak. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi na pennak rung tlung ko seh ti. Vancung ah na duhnak an tuah bantuk in vawlei na duhnak tuah si ko seh tiah Matthai ngan paruk a hme pahra kan cawnpiak. Vancung ah khin Pathian duhnak vancungmi vialte nih an duh an tuah dih. Pathian an ngaihchiatter bal lo. Paul zong nih a kan cawnpiak tang ka rel ti lai. Vancung ah na duhnak an tuah bantukin hi vawlei ah hin mi piangthar vialte nih na duhnak tuah si ko seh. Ti. Vancung pennak a pem cangmi nih cun Pathian duhnak tuah hi kan i lawmhnak bik si ko cang cu. Hi vancung ah na duhnak tuah vawlei na duhnak tuah si ko seh ti. Vancung pennak chung i a lut cangmi mu ngakchia bantuk si lo mi ngan cangmi cu kan duhmi Pathian lawmhter lo a kan neitu a kan sertu thluachuah nih kan siangpahrang a kan uktu amah lawmhter lawnglawng hi vancung pennak pemi nih kan rian si ko. Kan rian ti si lo eh kan i lawmhnak si ko cang cu. Khuaruahhar khi dawh si cu. Cu ti nung ding ah cun minung hi Pathian a kan ser bak mi kan si. Le Bible in a kan cawnpiak dih. Asan Bible kan pem khawh lo tikah mi tampi cu kan duh ning paoh kan um. Acun vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei na duhnak tuah si ko seh ti. Cucu na si tikah cun pianthar tiang lawng a za lo te, Pathian biathli ka thei ti tiang lawng za lo te, lam tiang lawng za lo te. Hi tiang i si ding ah Bawipa nih Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, Johan khi zoh hmanh ka chim lengmang ko cu. Vancung pennak Pathian pennak ti lawng te si dih. A pem ve lomi sazapa pakhat nih a ka timi cu ah zeiruang ah hen sazapa na mung le nangmah nih vancung pennak nan ti lengmang eh a ka ti cu. Oh na pem rih lo le si ka ti ko. Le ka vai el zong ka duh lo kan nih pawl bel kan hmang lo. A thei lomi cu e thei rih lo ti kan theih cu. Elen zong hau lo cu. Atu cu hei zoh hmanh. Ani elmi pawl ka ka ngaih an ka lung rawk tawn cu. Uan le thi ti hna vawleipi thei ni el herh lo tuk mi mu. Siknak an dong ka ti ni zan kha mu. Kha bantuk hna tuah ding si lo cu. Mi lungfahnak zong. Kha a si le kan kan kal ṭhan lai. Midang rawhnak khua a khang lengmang mi hna cu ti. Isaiah 50 relnak pahra hleikhat ah Isaiah 50 relnak hleikhat ah midang rawhnak khua a khang lengmang mi hna nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna lai. Phundang in an hrawh hna lai. Cucu Pathian hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temhnak nan in lai ti. Mi cung i ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun chiatnak pakhat tuah hlah. Santlaihnak a nei ṭung lomi na nupi ngaihchiatnak zong tuah hlah, a duh lomi zong chim ve hlah. Na va duh lomi tuah hlah. Na minung hawi cungah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun ṭhatlonak pakhat tuah hlah. Santlaihnak a neimi lawng dawh tuah ding si caw. Na fa cung zongah na Khrihfa tang ka chim ti lai. Nan Khrihfabu zungah hin mu mi cung i ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo, mi lawmhnak bia na chim khawh ṭung lo cun chiatnak zong tuah hlah, ṭhatlonak zong pakman tuah hlah. Zero ah na zun lai. Hi kan mi a mitthli tlak ter law ka khin na zun lai. Zi na zun lai. Fasual nak na zun lai. Chungkar buaibai nak na zun lai. Accident tonnak in hlawhtlin lonak, thinlung zawtnak, thlarau zawtnak na zun thluahmah ko lai. Ziruangah hling na tuh hling na keu ko lai. Misur tu lo misur keu ve lai. Piangthar lawng a za maw? No, za lo. Midang rawhnak dingah, mi ngaihchiatnak ding, rawhralnak dingah khuakhang tu hna i ralring u. Nanmah khuakhan lila mi nih an bawh hna hi an hrawh ve hna lai hi. Cucu Bawipa hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temnak teminnak nan huah lai, temnak nan huah lai. Tuchun nih hin aw American pi hmanh nih law cungah ahohmanh kan kai kho lo ti si aw. Tu belte hi nan law cung kai min tam tu kan i tong lan ti si. Donald Trump nih taza ka cuai hna la ti si. Taza cuai ding zong kha Supreme Court ah chiah cang. Kha van chia ko sih. Kan fale hna zong nih nungak tlangval nih theih awk simi cu nu le pa zong nih this is America, this is Australia kan ti. Human right freedom hi Bible law Pathian law nak biapi deuh kan chiah. Tuchun ni ah nu le pa chim ngai lo nan tlong ko lai eh keimah raih nan ti si ko eh. Nu zong nih hika hin American ram in ram ahcun nu hi raih tam tuk nan nei keimah raih na ti ko lai si ko eh. Pa zong nih keimah raih keimah nawl ti lai. Na duhmi paoh na tuah khawh taktak si ko eh. Pathian dantatnak na cung a phak tikah cun a zei reih zong na hmang kho lai lo. A zei freedom zong a cheu te hmanh ai hmang kho lo Pathian hmai hin. Li ai tuah kho lo. Malaysia ri ka kan hon lai li kan chim tuk luklak nga lo te. Pathian mai fa li kan chim kho lo. Pathian dantatnak cawnpiaknak na sin hong phak tikah cun rei kha freedom na rei cu Satan nih a duh bik mi cu a hriamnam ṭha bik cu thi ciceknak keimah rei na hmang kho lai lo freedom na hmang kho lai na cei ko lai fale zong cei nu le pa zong cei hopu cei kan Pathian mai a ho fa man phurlot nga lo te nanmah le nanmah hleng hlah u ahohmanh nih Pathian a deh kho lo mi nih a tuhmi cu a zun ko lai Galatia ngan paruk a mi pasarih ah inn inn pa chakthlang tuhmi si lo nu le pa nih tuhmi hi kanmah nih kan zun i kan fale tiang keu sualnak fak deuh nu le va sualnak te hna cu na zun thluahmah ko lai na na tu na fale tiang na zun thluahmah ko lai sualnak a phun ai dang a phun tampi cu mu ṭih a nung tuk te nan Pathian nan deh kho lai lo na tuhmi na zun lai hling tu law hling keu lai orange tu law orange keu lai mu ka bantuk lawng te ko cu cun tu chun ni ah kan piang thar ko nan hi hi lawng kan sinak cu lei thluachuah zong hmu zing lo van thluachuah zong hmu zing lo mu chim cang kha tu chun nan hmumi pawl tham cu Bible ca zong rel lo viar thla zong cam lo viar Thazaang man sawsawh pei kan mui si ko cu. Zum lo tu me kan manang rum deuh le hi. Vancung thluachuah zei kan ti kha toidor nun pem te hna a thluachuah ngan tuk cu te. Mi ngaihthiamnak phen ah khan dawh thluachuah ngan tuk cu toidornak phen ah khin mi nih ne sawh thlanglamnak phen ah khin dawh kan cawn chin lengmang te lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Galatia ngan paruk a me pakua. Na Khrihfabu ah ṭhatnak tuah ba hlah, na nupi cungah, na fa cungah, na va cungah, mi cungah ṭhatnak tuah ba hlah ti. Ah, Bible cu sui nakin ṭha deuh, ngun nakin, diamond nakin. Ṭhatnak tuah kha ba hlah usih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun kha phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam usih ti. A zuam bak in nan i zuam lai ti si ko. Atu zei kan ti kha na Khrihfabu nan mah Khrihfabu pawngkam ah siseh rianṭuannak ah siseh family ah siseh ṭhathnemnak a nei lomi bia zong chim lo ding ṭhatnak na tuah ko lo ṭhatlonak pak man tuah la na zun nge nge la cu aw zun lo nga lo ṭhatnak na tuah lengmang na zun ve lai ṭhatlonak na tuah na zun ve lai zun lo nga lo te cu Bible Genesis biathlam tiang cu lawng te si ko na tu bang na zun lai ti lawng te si ko A lung chung i huatnak ummi cu lung chung in mi huatnak um pengmi cu mu phungthluk bia ngan 26 a mi 26 ah hi kan chunglei nun ah hin mi huat mi rem lo um pengmi cu thlennak in a kaan hi mi hua lo bantuk te a chim lengmang ko lai nain mi zapi pumhnak ah a lang lai ti na thup lengmang lai nain Pathian nih a langhter thi thotho lai na lut bal lai lo na zun caan ah phan te lai a caan ah cun mu evangelist kan si zongah pastor kan si ho kan si zongah hin eh ai chim sual bak Tutan a tlan mah khi si lo te. Pathian kan rak lawmhter lomi theipar kha Bawipa nih zoh i thlaknak zawn a kan zohmi cu. A kha a kan dawt lo ruangah si loin kan zia kan ṭhinnak ding a kan thlak ta tawn. Kan i phorhlawt lonak ca dingah, kan i toidornak ca dingah a kan thlak lengmang cu. Ka lang nan theipar ah a lang ṭhiam lai. Hmun kip ah ka langhter ṭhiam lai. Nan luat bal lai lo ti si. Midang tlaknak ca khur a comi cu cuka cun amah a tla lai. Eh? Mi mitthli a tlami cu nangmah na thlak caan phat ve te lai. Na luat bal lai lo. Midang tlaknak ca khur a comi cu cuka cun amah tla lai. Midang nenhnak ca lung a hriltu cu lung nih amah a nenh lai. Aho me Bible hi van pem cuma tho me duhning pa um ngam lai. Kan Pathian hi mu mit na lei mi si lo nang na rum pa na sifak pa Joe Biden Putin a ti um tung lo. Pastor team lo evangelist team lo kan tuah ning mit na lei bak lo mi a ding tuk mi Pathian a thiang tuk mi thleidannak nei lo mi Pathian hna chuan mi Pathian a si. A fa a tlan ciami hna Satan nih dupo tong tham ding kan sian lo te. Kan nupi le mi mi kan nupi le mi tong kan duh lo khi bantuk si ve cu. Haman nih khan Haman nih Mordecai thlainak dingah dong 50 tung a bunh caw ka thlai bak la ti. Judah mi Jew miphun in nikhat ah bangrep in thahpet hna la ti order eh siangpahrang ngun khonnak dingah tangka talent thong hra chia caw. Thlai bak la ti si. Ai ngei ning hi a lam bak an lam ko. Siangpahrang Esther le Judah mi vialte nih ni thum le zan thum ti lo rawl lo rawl van ul ciammam cu Pathian nih a van thlen a van tuah ciammam cu ama tu hong an thlai ai. Akek miphun kha amah Judah mi tu nih an thahter hna siangpahrang dodar chuah. Siangpahrang Haman i a fale eh, siangpahrang ka ti sorry Haman i a fale pawl zong kha an thlai dih ve hna hngawng an an thah pet ve hna. Zeiruangah a tuahsernak ṭha lo tuk te. Kei cu ka ti cu atu Kawl ralkap te pawl hna khi mu midang pi he pial ning law chuahchan nei lo ka ti aw mi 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 awng hlan te pawl khi mu vawlei cungah chuahchan nei lo a dih kho ti lomi chiatsernak an cungah a tlung cu. An amah khi an thi caan phan ve ti la cu. Khi bantuk te pawl khi mu kha biadang ka pial ka ngaithiam lo. Cun thil thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Kawlsa ngan pathum a mi 25 aho kan si hmanh ah piangthar he thar lo he mi zei paoh cawnnak niam cawnnak sang mi zei paoh thil ṭhalo tuahtu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo ti thleidan nei lo ti kan Pathian cu minung bantukin a nang cu na rum pa le ti va ngeih thiam pawl si lo. Cu ruangah cun pei tu chan zongah mi piangthar fale hna an sual tuk hi lungput ṭhalomi fale pawl pastor fa man pe sual tuk cu pastor fa lak zongah ai te dormi Bawipa duh ning te Pathian rian ṭuanmi an fale zo a lang bak. Pathian duh lo ning rian ṭuanmi cu a fale ai thei bak an sual bak. Mak tuk te hmuh khawh. Evangelist fa zong sual bak. San evangelist fale Bawipa duh ning e nungmi an fale an ṭha bak. Piangthar fale pawl sual min tor. Pathian biathli thei ve lem lo nan ai toidormi Ngaihthiam nun te neimi a nun ai dawhmi fale hi thluachuah hmu bak ve. Thil ṭha tuahmi Kawl pawl man nih Pathian an zum lo nain thil ṭha an tuah tuk i thluachuah an co ve. Khata khan Bible ah khan tampi kan hmuh. Cucaah thil ṭhalo na tuahmi cu na tuah man cu na hmuh lai ti. Tuahnak kong kan cawn caah ka tuahpiak hna seh ti na duh bantuk khan mi va tuahpiak hna ti. Luke a ngan paruk a me 31 ah. Mi vialte nih dawtmi sining ti na duh, mi vialte daw hna. Kan kan chat chairman nih hin hi Pathian dawtmi Khrihfabu vialte nih hin ka daw hna seh ti na duh ahcun mi vialte ai bang rep ai khat rep in thleidannak nei lo na dawt dih hna hau. Ai pum lomi man kha e nan nih chung nan i pum kho lo kan in ngai zeitin kan nan si na chawnh lengmang hna i mu. Oman kal lo eye contact nei te na chawnh dih hna kan cun an in tlaihchan dih ko lai. Ka nupi nih ka daw tuk seh ti na duh, nupi daw bak mi na si hau cu. Pathian nih ka daw seh ti na duh, Pathian daw bak mi na si hau. Kha ta khan Bible bia kha kal. Ka tuah atu cu family kong kan chim te lai mu. Lai pa cheu kan na cu nupi dawt kan thiam ve lo le ti. Nupi le na pa nih lakphak ti na tuahpiak ve pah ding a simi khi nupi le nih tuahpiak lawng. Ngak peng mi tam tuk cu hong thaw zong i mu zeitin kha tuah te hnga ti vai chawh sawsawh. Family kong kan cawn tikah cun kan pale pawl cu an ningzak mi nan tam pah ti la. Fale ca zong i mitthli dor kha hmanh tla bal i thlacam bal lomi. Fale lu cung zong thluachuah pe balum pawl kha nan um ve cu. Kha si ahcun Paul nih a kan cawnpiakmi cu Korin kuat hnih a ngan panga a me pakua a kan cawnpiak. Cucaah hi ka kan inn i kan inn i kan um ah a si zongah khi ka kan inn um a si zongah zei kan tuah na zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah kha si ti. Paul pamen lo pa nih cun vancung i kan kai ah sin kan phak zongah vulei kan tlon lio lio zongah hin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah aze kan duh tuk e. Kei zong ka si ve ko. Ka ruah khomi zei hmanh lo. Pathian duhnak tuah pinah a a ruah awk a dang ka tuak ta mi um lo. Cu ruangah cun hi tluk i santlai lomi hi Bawipa nih a kan hman bak cu. A van chimmi cu kan nih cu kan dihlak in Khrih hmai kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a ṭha siseh a chia siseh kan tuah ning cio ah kan hmuh lai ti. Vawlei cung in na tuahmi vialte hi Jesuh hmai biaceih na si tik na hmuh dih lai. Kan thi tikah kaltak pat ding selaw ti zeiti kan sual zong poi ṭung lo ee. Na van thi bak ah an dawi dih lai. Khrih hmai lang dih lai. Bawipa nih na rak tuah na rak tuah ti lai lo. Nangmah te nai chim te lai na tuahmi vialte. Hohmanh kan luat lai lo. Evangelist tangka duh phun rian ṭuan mi an lang dih lai, pastor zong an lang dih lai. Khrihfa pa ṭha pawl zong thinlung dihlak te ṭuan mi, popular sawt ṭuan mi an lang dih lai. Lih ngah lo te. Ka kha cu voidang ah caan rem le kan cawn te lai. Bible nih pe fiang te kan cawnpiak cu. Hi ka zawn ah ka van chim duhmi cu kan tuah ning cio in kan hmuh lai. A chia ṭhami vialte kan hmu dih lai. Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi siseh, a chia kan tuahmi siseh, bia a ceih dih hna lai ti. Hodah luat lai? No, na luat lai lo. Hi na Bible ta na rel lengmang na hmu ko lo maw? Phungchimtu ngan 12 a hme 14 ah. Na tuahmi vialte hi vawlei cung i lawng ah si lo Pathian hmai a lang dih ṭhan lai. Vancung in aw pak eh wait. Thu khomi thil zeihmanh um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak an lang dih hiar i amah sinah cun kan kong kan i chim cio ko lai. Hebrew ngan 4 hlei 13 ka ti kha. Biathlam ngan 14 relnak 13 ah cun vancung in aw pakhat ka theih i hihi ṭial tuah. Khrih zumbu te thimi cu lunglawmi an si a ti. Thlarau nih a si hrimhrim lai. An rianṭuannak nih khan a zulh hna lai i rian an ṭuannak cun an i din cang lai tiah a ti. Misual mi sual khawh si ti lai lo, na thi lai, na sualmi vialte an zul dih lai. Miding fel evangelist pastor vialte kan thi lai, vawlei cung kan tuah ṭuanmi kan zul dih lai. Khrih hmai kan chuak lai. Biaceih kan si ti lai ti cu. Ahohmanh kan luat lai lo ti si. Siangpahrang Samuel pahnihnak a ngan 11 kha kan zoh si ahcun a hme pakhat in kal si ahcun Siangpahrang David nih Hit minu Uriah nupi Bathsheba a ihpi a sualpinak kong kan hmuh. Mah cucu saupi ka um lai ca khan a hnu ah khan tampi kan cawn te lai, hi kong zong kan cawn te lai. Bawipa nih Nathan a thlah i anih nih cun hohmanh nih an ka thei lo tiah a thli tein a tuah. A nupi Bathsheba ihpi lawng si lo a vapa kha ralram ah thahter hna. Amah kut that loin Sidan ah hmai chung a kalter i an rak thah. Mah kha David nih ai tinh ning si. A nupi lak duh caah. Op, oh si. Samuel pahnihnak a ngan 12 a va phak tikah cun Nathan nih David a siknak kong kan hmuh. Prophet Nathan cu Bawipa nih a thlah i David sinah a kalter. Bawipa nih Nathan kha David sinah a hei thlah. Amah sinah cun a ra i khua pakhat ah hin mirumpa pakhat um i tuu saṭil thah tampi thah cawk lo nei. Pakhat cu misifak si caah tuu pakhat te a nu te cawk le a fanu bantuk nai zohkhenh a zei ti lai, a rawl kheng zong a hrawmh, A fale an tlong leng ṭi, fanu bantukin ai zohmi te kha a nei ti. Cucu profet Nathan nih David kha hong chimh. Tuan biachim hong chimh. Mirum pa nih khual a van neih tikah amah tu that duh loin sifak pa nih tuu pakhat te fanu bantukin ai cawmmi te kha a thah piak ti. David ca thinhang ciamam le aw minung hi mah hngal lo kan tam tuk cu aw. Cun mipa cungah cun David cu a thin a hung a thin a alh ciammam i Nathan sinah cun panganak ah khan Bawipa nih a nun bangin mah thil a tuah tu hi a thi awk ah a tlak ti. Amah le mah thi awk ai tlak cang cu ka tuak manh. Hi thil a tuah caah le zaangfahnak ngei lo, a ngeih lo caah tuu pakhat cu tuu pali na cham awk si ti. Profet Nathan nih zeiti? David nangmah na si mah hi. Bawipa nih sinah ka thlah. Profet mah hi nangmah na si ti. David thi ai tim. A ṭih ning a ṭih ning cu. Zeicahtiah ka mit hmuh i ṭhat lo zeicahdah ka mit hmuh i ṭhat lonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na zomhtaih. Hit mi Uriah cu vainam in na tuk i kha David nih a tu lo ral ah a thahter cu mu mah kha na tuk a ti. A nupi cu nupi ah na lak. Amah cu Ammon mi hna vainam in na thah. A tuahmi vialte kha nih Samuel nih khan a va chim dih cang. A Nathan nih hin ta. A ṭih tuk ka thi cang lai ti theih a ṭih a ṭih tuk. Cun nangmah nih na ka zomhtaih i ti kha thil ṭhalo nan tuahmi vialte Pathian kan zomhtaih si cu. Zohhmanh law David nih hin Pathian cu a tongh ṭung lo. Uriah nupi Bathsheba le Uriah cungah tuahmi kha Pathian cu na zomhtaih i ti. Hit mi Uriah nupi kha nupi ah naa lak caah cucaah vainam cu na inn he ai ṭhen bal lai lo ti. Nang cu kan thim si ti kan tun vainam he ai ṭhen ti lai lo ti. Hika zawn te ah hin phundang ka van chim si ahcun mu David fanu ai dawh tukmi Tamar kha a fapa Amnon nih tlaihhrem. A fapa Absalom Israel tlangval pachuak thiam paṭhawng taktak padawh pa nih hin a thinhang tuk Amnon cu a va thah ve hoi. A pa David a nupi hrim ka para i piu hna cu. Zeiruang a tum pik chia tuk cu. Cu lawng si lo te. A fapa Absalom nih ralkap tampi a ser i ka pa hi ka thah lai. A ralkap vialte ka thah dih hna lai i siangpahrang ka ṭuan lai ti cu. A chung chuak fa nih thah ti. Zeiruangah vainam hi nai ṭhen ti lai lo ti. Ṭhatlonak tuah na ral ṭha hlah. Ṭhatnak tuah kan ral ṭhat awk si aw. Na cei lai, na cei lai, na cei lai. Hi bantukin kan pem lo caah pei hi hrawng kan si pengnak si cu. Mi ngaihchiatter zong poi ah chia lo. Mi lungfahter zong poi ah chia lo. Mi mitthli tlak taza cuai hi ti bantuk lai le bang mi mah in mun salo mi dit hi ti bantuk pawl mu hru lawng te. Zeitindah thluachuah kan hmuh khawh lai? Hi bangin Bawipa nih zohhmanh, nangmah innchung lila ṭhat lonak nangmah cungah ka chuahter lai i ti. Ah, na mitka hrimhrim ah na nupi le cu ka lak hna lai i na innpa ka pek hna lai ti. Pek taktak ko hna cu kha. Na nupi cu an ihpi hna lai ti. Tuchun ni zongah mu kan fale cutin cutin nan sia timi vialte khi a zeng ti lai an i ṭhen ti bantuk tuahmi vialte khi nu le pa tuahsernak ṭhalomi theipar tam tuk cu kan lung a rawk cemmi cu ka chim ti lai atu ramdang ah nu pawl pa pawl patung zong telephone a ṭha lomi an zoh dih cang. Satan nih an thlawh tlaih dih cang hna. Thi sek cang tu. Cun ka hin a timi cu zeicahtiah nangmah nih cun hi thil hi a thli tein na tuah. Sihmanhsehlaw kei nih cun hi thil hi Israel mi vialte hmai ah chun ceu ah ka tuah lai. Tuchun ni ah a thli te nan tuahmi a hmu dihtu Pathian si. Khrihfabu chung kan zertiannak zong Bawipa nih theih dih. Na ṭhatnak zong theih dih. Kan David nih a thli te tuahmi cu Pathian nih dah mei ceumi nak fiang deuh tu hodah hrawk ngam lai. Na cei ko lai. Pianthar lawng zal te. Pianthar thluachuah mu lomi kan tam tuk te. Cucaah cun pei ralring tein kan nun awk si, duh paoh nung ding kan si lo ee. Kan au zungzal he kan thaw zong dih viar. Kei hi bia ka chim tuk nak ka hna fak tawn cu. Zero kai din bal lo. Cucaah cun minung cung i ṭhatlonak na tuahmi hi Pathian cungah tla. Mi cung i ṭhatnak na tuahmi Pathian cungah tla. Zeiruangah Pathian na tong kho lo, na mui kho lo. Na nupi nge na chiatter na zun lai, na va nge na chiatter na zun lai. Khi tiang khin a nai cem in tuak hau. Hika zong ah chimmi cu okay. Zan ah khan a hmasa zan ah khan Bawipa nawl ngeih kong kan cawn ah khan Naaman ral Bawipa kong kan cawn. Mah ka kha Naaman ralbawipa a zawtnak a dam dih tikah pei nih Naaman nih ai kenmi chawhlawn vialte kha Elisa a pek i Elisa nih cohlang duh lo. Le mah kha vialte kha Naaman ralbawipa nih ai lawipi dih ṭhan. Cucu Elisa lungkua chung um lio ah khan Gehazi nih ai thawh riangmang i salpawi ai auh hna i Naaman ralbawipa a lawimi kha a va dawi. A va dawi tikah e ka hnulei minung an ra ti theih. Theih tikah daihnak an si maw thawngpang ṭha maw a ti. Siangpahrang pahnihnak a ngan panga mi 26 ah thawngpang a ṭha ko daihnak an si ko. Sihmanhsehlaw Ephraim tlang in mi zeimaw an ra i tlangval an ra i nai kalpi mi kha va hal bang a ka ti, va hal a ka ti ti a lih chim. A va kal i rang cungin Naaman ralbawipa hung ṭum i a la cungin thil kha an lak i Gehazi a sal pawl cungah an khin. A hung lawi vaibar lo te bang dai zirziar te na ter a thu dih. Tu chun ni ah na na chera chika te ei ti na tuah na tuahmi vialte hi Malaysia i zeidah na tuah kan cawn ti lai na tuahmi vialte hi vaibar lo te na ṭhutmi hi Pathian hmai ka lun lai ti hlah na zun te ko lai. Talang ni chuak te Hakha ka nu kha ka leng ti cu aw. Na phungchimmi cu dawr hngak mi nu nih ngeih le nan tu bang nan zun lai na timi pipu chiatsernak kong ka chimi kha a ngai ti cu a cu pa phungchim cu ṭih nun khawh ning ti ti cu. Ka van zoh cu ka fa nangmah na si ko ti aw si e. Hi ralinnak pei warning sign pei si ti ve kha caan kha a lak sul lai ka van kal lai mu. Gehazi cu lungkua Elisa cu lungkua chungah Karmel tlang lungkua ummi si. A hung chuah tikah Gehazi khoi na kal ti. Ka um ko ka bawipa ti. Na um lo khoi na kal. Mi na kalnak chim ti le a chim duh lo ka um ko ti. A ka theih lo te ruah. Pianthar nu sualnak tuah cu hel tlaknak si lo nun chung a zun ṭhan. Ele ani kha mu mipa hnulei na kal i rang cungin mipa hong ṭum i mipa la cungin na sal cungah thil nan ṭhial ah khan ka thlarau in na sinah ka kal lo mei ti tuak hmanh. Hlan lio prophet cu hmutu an ti hna le prophet man cu ti Bawipa nih hin te na nupi thei lo kar na tuahmi zong a thei dih na va thei lo kar na tuahmi a hmuh dih. Motor mong in na din fel zong a hmuh dih fel lo zong a hmuh dih Khrihfabu chung kan tuahmi hngal dih hngal lomi nei lo. Nan tuah ning cio nan zun lai ti si. Ale a timi cu na ka hlen na ka deh. Na sin bak ah ka thlarau in ka kal. Pathian thlarau dawh ka sin am peng cu. Atu le bang kan chung am cang cu. Hlan ah khan cun kita kan si lo, a chung am lo, atu kan kan chung am cu. Tikah cun na ka deh na ka hlen ca Naaman ralbawipa thimui zawtnak cu na cung a tlung lai. Atu nin chung kar ti. A dih bak a ning in rang colh. A zun bak. Tuchun ni nu le pa fak tuk i ṭhatlonak tuahmi cu nan tu le tiang nan zun lai. Zeitin nan zun te lai? Fale na chehnak in, piangthar kho lomi sinak in, fasual an zun a a hnu kan chim ti lai. Cucaah thil kan tuahmi vialte hi Pathian cungah ka tuah timi kha lungput na nei lai. Khrih Jesuh min ai tel lomi dawtnak ai Pathian cu dawtnak cu dawtnak cu Pathian si. Dawtnak ai tel lomi Jesuh min ai tel lomi Pathian sunparnak ca ai tel lomi zumhnak ai tel lomi zum lotu pawl zong nih thil ṭha an tuah bantuk nan tuahmi vialte hi Khrih hmai ah mei in ṭhe lai mei nih kangh pat ti la. Jesuh min ai telmi, dawtnak ai telmi, Pathian sunparnak zumhnak ai telmi zei mei hmanh in kan kho vancung ah sui luchin e min ṭhatnak in timi vialte sunparnak vialte na co ti la kha ai tu lo sin hmanh Bawipa tel lo na tuahmi paoh cu ka rak tipi hna, ka tuahpi hna. Keimah um ning na ti pet la, nangmah nih credit na co dih cang la cu. Bawipa thinhang kala. Cucaah Bible kha rian ka van rel lai i Kolose ngan pathum me le sarih. Pathian kan Pa cu Khrih thawngin nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi bia si hna seh, Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Jesuh min ai tel lomi Bawipa nih duh lo. Thla kan cam zongah Jesuh min cam a hau, vancung kai ding zongah pa he tonnak ding zongah Jesuh zumh ta hau. Korin kuat khat a ngan pahra a me 31. Korin kuat khat a ngan pahra me 31. A si ko sihmanhsehlaw zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh, nan din ah siseh, nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak caah siter ko ti. Korin kuat khat a ngan 16 a me 33 ahcun lungfim tein um u, nan zumhnak ah fek tein dir u, ralṭha um u law thazaang ṭhawng in um u, nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u te. Minung tampi cu kan nupi le cung kan tuahmi hi dawtnak ai tel lomi tam tuk. Ṭawan i na tuah sawh. Thluachuah um lo. Khrihfabu chung i ek in na phiah zongah Bawipa ca ka phiah. Thawhlawm chera chik na pek zongah Bawipa ka pek. Khata kan tuah kan cawn ti la pekchanhnak kong zong. Thluachuah co lo nga lo te. Cu Paul nih cun fak chin chin he van lak i Roma ngan 14 rena 23 ahcun cun thil zei paoh zumhnak thawngin tuah lomi cu sual a si ti. Paul nih fak pin a lak cang. A strict taktak. Paul cu pamin lo si. Cucaah cun Korin kuat khat a ngan pathum a mele khat ah zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk um ti lo ti. Jesuh hi kan hrampi a si. Cu Jesuh chungah cun hram thukpi nan bunh lai ti si cu. Jesuh chungah hram nan bunh lai. Amah duhning nan bunh lai ti si. Le cu hram chung i saknak ding thilri caah cun a cheu nih sui maw, ngun maw, lungvar man sung maw an hman hna lai. Cun a cheu nih thing maw, ngaidi maw nan hman hna lai ti. Pathian ca ti nan tuahmi vialte a cheu nih man fakpi, cheu nih tlawmte ai lo cio lai lo. Pathian ca nan ti dih cio ko lai ee ti. Tangka tampi zong. Cu an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih a langhter hna lai ti. Tu chun ni vawlei cung na tuahmi vialte hi nangmah minthannak ca ding maw, phorhlawtnak ca ding ah maw, min neihnak ca ding maw na tuah maw, Jesuh ca bak ah timi kha mei in test te lai ti si. Cu an sak ciomi cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter hna lai lai. Zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuanmi kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter hna lai ti. Sizung ah surgery operation tuahmi nan theih ko lai. Kan angki in kei hi voi thum kai tuah ve cang cu mu. Hika kan angki kan phoi dih i sizung angki pi kan ei pi kua pia kan lut i electric an van hme tikah khin kan thikal tiang kan thluak tiang kan hmuh dih. Khi bantukin Khrih hmai main ṭhet ding si te lai. Na tuahmi vialte Khrih ai tel maw? Dawtnak ai tel maw? Pathian sunparnak thangṭhatnak ca zumhnak ai tel maw? Mei nih a ṭhet hna lai Khrih hmai ti. Inn an saknak hram chungah pakhat nih inn a sak i a sakmi cu mei nih khan a hrawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmuh lai ti. Vancung ah sui le chin timi vialte lak min ṭhatnak vialte sunparnak kan hmuh lai. Vawlei cung hrim ah na thluachuah hmuh ning ai dang tuk cang lai. Cun a chim ṭhanmi cu asinain ahohmanh a sakmi inn cu a kangh dih ahcun cu inn cu a sung ko lai. Mei chungin luat bantuk khi a si lai nain amah cu khamh a si lai ti. Hihi mi piangthar lomi nih tel la lo. Piangtharmi vialte kan tuahnak ka si lai. Piangthar lomi cu ka khan hong lar hon hrim hi lan tla tik ko la. Kha khan vawlei cung kan tuah ṭuanmi vialte zong hi a biapi tuk caah hmurul kong zong kan cawn te lai kha. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir law zeihmanh nih in ṭhial ko hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ah cun manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak si bal lai lo ti kha nan hngalh te. Hi phundang pi zong van lo ngai na khan Khrihfabu chungah nanmah le rian khitmi cio siseh, family ah Pathian nih zohkhenh an fialmi hna cio siseh, pastor event kan rian ṭuannak cio hin man lo ngai in ṭuan ko law, tuah ko law, ṭuan ko law. Nan ṭuan man vialte kha Pathian min in tuah law, ṭuan u law. Laksawng pek nan si lai tiah kan cawnpiak. Kei zong ka pemh ve caah kei nih ka ti tawnmi cu Pathian rian timi hi lungthin takte ṭuan ahcun i dinh khawh si lo. A ṭuan ding hi a tam tuk a tam tuk le mu. A kan sawmmi cu phundang. Sawm zong a thei lomi a burbuluk mi hi zei kan ti hnga zaangfahnak tein kan cawnpiak lai ti ding hi a kha bak an khat. An tam tuk. A kan sawmmi cu sawm pei thei leh cu. Sawm rim thei lo i zu nih Satan nih zu he ve he tha timi na family an tam tuk. Nu le pa zong a piang thar lomi cu a dih cang. Nu zong pian thar zong pakhat tal pian thar lo cun mu. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Luke a ngan paruk a hme 46 ah zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko i kan chimmi hna nan tuah ṭung lo ti tuah Ziahme ka fale tlanh ciami vialte hna Bawipa nan ti lengmang ko. Hi vialte evangelist kan thlah piak hna, pastor kan thlah piak hna, Bible ah rel cawk lo kan chim hna. Pakhat man nan tuah lo mi cu. Ka sin i a ra i ka bia ngai i a zulmi hna cu zei dah a lawh kan hmuhsak hna lai. Phundang chim cun ka atu cu Bawipa Bawipa ti lawng nan kau zungzal le kan cawnpiakmi hna pakhat nan follow lo nan tuah lo. Sihmanhsehlaw ka sin a rai ka cawnpiaknak thei a tuahmi hna cu zei he dah a lawh kan hmuhsak hna lai. Amah cu inn a sami pa bantuk a si. Thukpi in a cawh i a hram kha lung cungah a bunh ti ka khin. Lung cung khur cawh a har bak cu. Mizoram ah kan minam nan thei ko lai cu. Lung cungah khin zeidah thir in an suk lengmang le tin toi le an vi le khiti rong rang in a kual ti rong rang thir an but ahcun vawlei cung thlipi ṭhawng bik a hran zong a fenh kho lo. Kannih pawl hi tangka bantuk in lim khawh kan si lo. Ngaihchiatnak nih kan tei lo, lawmhnak rumnak nih kan tei lo. Zeihmanh kan tei lo, vawlei kan ketang kan chia. A chia cu thin thin tawi pakhat nan tei kho lo. Fachim ngai lo pakhat nih man thin in tim cu aw. Nan bank a van tlawm deuh nan lungre thei cu aw bantuk si lo te. Bawipa Jesuh nih kan mah tluk cio maw kan rel. A rum taktak mi Eh? Peter hmanh pei Peter va kal ti chungah sio va thla nga na siomi chungah nangmah le keimah ngunkhuai peknak ding zat tangka um la ti cu aw eh va sio te tilet ṭhawng ṭhawng man nawl ngei cu aw mizaw man nawl ngei kan nih nan nih bak man nawl ngai lo mi lawng te a si ve lo awk ṭhat lonak cu a Bible thil hmanh cu pe kan huam lo cu a thlacam zong kan huam lo a Pathian pennak kawl zong kan tuaktan lo ka piangthar ve cang si tikum thluan a piangthar piantharnak na sau ngang mah ning ti si peng kan cawn cang ka te piantharnak na kum nga ruk sia cun aw ka pianthar ka le atu hi cu catang i tuak ahcun tang khat tang zakhat ka sang la cu nan ni cu nan pianthar ka hna nan ngai ṭhan cu aw ka rak pianthar ka ro Bible cari ka rak ṭhawng taktak rawl ka rak ul ngai atu cu keimah kha vialte kha thlau viar na ti ning man zak lo in tang hra cawng mi kha tang nga nan ṭum thinak so a ṭhang lo mi thingkung tlai kho lu cu ruang no thei tlai kan tlai kan tlai khawh ve lo hi aw kha ka kha Bawipa cawnpiaknak tampi a thei ko nan a tuah ṭung lomi cu nan si cu a tuah taktak mi lawng pa pennak chung an lut lai ti si ele hika chim ṭhan mi zei ti ah lung rawl ul lungcung khur caw mi ngaihthiam lungcung khur caw va le upat nupi lai mai te dor pek chan mu a nawl ngeih dinnak kan chimi vialte kha lungcung khur caw khakha na caw in na bun tikah cun ti vulei cungah zeihmanh an tei ti lo kanmah pawl kan tei cio lo te mi kong ceih luklak ne kan te lo aw nan ni mi kong ceih nan thinhang tuk hi aw duh le hong kan ceih ko na se poi lo mi cu Jesuh min ne kong ceih cu si lo maw lamkaltu pawl man kong ceih cu kha bang i Jesuh na mu Bawipa hna kha ziah anu le pa kan thei ko ṭung ma hi hi vialte cawnpiaknak khoi dah lak an ti chap bei cu aw a chung lei Pathian correction nei peng thei lo aw kan ni pawl zong kan ti ve cu na poi lo duh lo kan ti ko na se ka zei man poi lo ki cu minung luklak nih tei khawh mi si lo kong ceih thangchiat pawl tei ci bantuk ka si lo cu kha cu ruah cun zeihmanh a tlu kho ti lo ee thli a hrang ruah a sur zeihmanh i thlu kho hna lo ti asinain ka cawnpiaknak thei ko a tuah lomi cu lung eh thiset cung in sami pulpit cung nai do ngai ko lai meeting tuah mi ngai thiam na ngai thiam kho bal lo na nupi do na nupi ngai thiam na do kho ti lo kha kha bantuk na si lai ti Thli hrang mi paoh nih an fenh zel la ti si ko cang cu. Ka Bawipa nih kan cawnpiak. Cucaah hi ka hin kan hmuhmi cu a donghnak lei kan kal lai mu. Kain le Abel kong kha kan chim tuah lai. Ah, Genesis a ngan pali relnak pakhat kan zoh si ahcun Kain nih cun a lo chung i a chuakmi a lo chung i chung chuak cu Bawipa sinah laksawng a rak put ti. Vegetable pawl kha lo tuah si a hong put. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih a hrin hmasa bik mi hna kha a rak put ve hna i a thah hna i a sa kha a sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng a rak pek. Bawipa cu Abel le a laksawng cung cun a lung a si. Kain zong nih pek ve le Kain cung a thinhang Bawipa. A duh bak lo. Abel cu tuu lakah a ṭha bikmi a sa kha a thah i thisen a lonh a pek bak. Le sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah cun a lung a si lo. Kain cu a thinhung i a hmai chia ti. Thinhung a hmai chia ti. Minung hi thil ṭha kan tuahmi nih hin a tuah tuah kan lawmhter i kan tuah hnawhchanmi minung vialte an i lawm i Pathian ai lawm ve. Thluachuah a tlung tuk. Thil ṭhalo kan tuahmi nih kan thluachuah kan phih, kan lung zong kan rawkter. Kan tuah hnawhchanmi thin ai Pathian thinhang ve. Zeidah kan i thim lai? Thil ṭha tuah cu kan i thim lai, thil ṭhalo tuah. Hika zongah Kain le Abel kong van zoh si ahcun Kain cu thinhang hmaichia. Cu tikah Bawipa nih Kain cu a thawh i, zeicahdah na thin na hmaichiat? Ṭhatnak ka rak tuah law na merh ko hnga ti tu. Thil ṭha lo Pathian duhmi tuah lawng te ai zuammi pawl nih thil ṭha ṭha thluachuah kan van co tikah Bawipa kan cung ai lawm tikah kan tuahmi thil ruangah hin lei thluachuah van thluachuah hmuh lawng si loin a tuahtu kan i lawm bak. Na tuahmi thil ṭhalo ruangah na thinlung a zaw, na thlarau zaw, tangka thluachuah na hmu lo. Inn ṭha lo ṭha tangka tangka na um ko na nai nuam lo. Aw si an um ko na nai nuam lo. Zei ruangah Bawipa lung na rak tong lo tuk cang. Cu ahcun ṭhatnak kha rak tuah law na merh ko hnga ti. Ṭhatnak kan tuahmi nih a thluachuah kan zun tikah kan fale lang, kan nun ah lang, kan inn le kan lo, kan motor ah, kan hnu kan mah a hong lang tikah cun aho tuahmi ruang si loin kanmah tuahmi ruangah Bawipa nih thluachuah kan pek tikah lunglawmhnak in khat bak. A nuam tuk chungkhar family. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na rak tuah caah sualnak nih nangmah cu tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Na tuahmi ruangah khan na tuahmi kha a ṭha lomi a si lengmang caah sahrang bantuk an bawh ti. An bawh. Sihmanhsehlaw nangmah nih na tei awk a si ti. Sualnak hi Pathian an teipiak dih bal lo. Nangmah inn a haumi tuar tuk, mi ngeih a haumi tampi, mi ngaihthiam haumi tampi, toidor haumi a tuah ding kha kanmah le kam tuah hau tuk. Ai ka zawn ah chim ka van philmi cu zei ruangah dah Kain cungah Bawipa ai lawm lo? Zia lawng khela. Hi chan an vegetable in zeitik hmanh ah tisik an nan raithawi phung si lo cu aw. A duh lo. A thei ko na tuah cu. Sathi lawng lawng in Bawipa ai lawmmi si cu. Sa lawng lawng kha rimhmui a cohlan lio caan si cu vegetable tuah Bawipa thinhang cu. Cucaah cun kan tuahmi vialte hna zong hi Pathian sunparnak caah maw na tuah nangmah sunparnak caah? Hmm? Nangmah phawlawtnak caah na tuahmi cu Bawipa na cung thinhang ko lai. Cu ruangah ṭhatnak tuah kha rak tuah lo na ba na merh ko hnga. Ṭhatlonak na rak tuah caah nangmah na tuahmi lian in an bawh. Nan tuahmi vialte an bawh ve. Ṭhatnak na tuah thluachuah in an bawh. Ṭhatlonak na tuah an bawh ve. Nangmah nih tei awk si. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih nih lamkaltu hna ke a ṭawl. Ṭawl hna i Johan a ngan pat 13 relnak 15 phak tikah cun nan ca i ke ṭawl timi cu toidornak kha langhtermi si ko e. Nan ca i zohchun awk tlak kan tuahpiak cang hna. Nan ca i ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si. Biatak kan chimh hna, sal cu bawi nakin a ngan deuh bal lo. Fialmi zong fialtu nakin a ngan deuh bal lo. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai ti kha. Thil ṭha tampi pianthar hnu ah, pianthar lo ah ka ti lo hi aw, pianthar hnu ah tuah ding. Pianthar ṭhatnak tuan Pathian vancung kan kai lai lo, zumhnak thawng lawng kan kai lai. Sihmanhsehlaw born again hrin ṭhan kan si hnu ah thil ṭha tuah a biapi tuk timi kha ka chim duhmi si. Cucaah cun nan tuah taktak ahcun zeitluk in dek nan i lawmh hnga ti. Cucaah cun theihnak le tuahnak timi ah khan a bia kan theih poah a za tiah nanmah nanmah hleng hlah u. A bia nan theihmi cu a tuah tu in tuah deuh u ti bak in kan cawnpiak. A bia theihnak na tuah ṭung lomi cu hi bantuk an si. Mipa pakhat nih thlalang ah bi amah a hmu, ṭha tein a zoh i a kal i zei ka lo ti ai philh ti. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah, Bible chungah, cawnpiaknak chungah ṭha te ai bi, a nun he ai cuai thla ai ralring i a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu ti a tuahnak ruang Bawipa nih lawmhnak a pe timi kan hmuh. Cun hika zawn ah pakhat te ka van chim ta lai mu chikkhat te. Vancung pennak cu ti lo chung i thuhmi thil bantuk a si. Mipa pakhat nih aa hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. Kha. Mathai ngan 13 relak 44 ah vancung pennak Pathian pennak kan timi hi ka bantuk a si. A lung aa lawm tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zor i a va kal a va kal ṭhan i a lo ning in a cawk tiah a ti. Vancung pennak cu lungvar ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaingai mi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi vialte kha thil kha a zorh i a lungvar kha a cawk ti. Vancung pennak cu rili chung i chehmi sur nga phun zakip a tlai khotu bantuk si ti. Cun ka zawn ah hin a chimmi cu vancung pennak cu lo chungah thuhmi ro bantuk a si ti. Tuak u law lo thlopa pakhat nih vawlei chungah khin a cawh a cawh i diamond a man fak taktakmi maw tangka a lian tangka tompi a chiah i a khu tikah hmuh khawh a si lo. A lammi zong nih an hmu kho lo. Cawnnak nei zong nih an hmu kho lo. Cawnnak lo nih an hmu kho lo. Nu hmu kho lo. Hohmanh hmu kho lo. Khuasa ṭhawl khawhnak neimi zong hmu kho lo. Ai hmu sualmi cun a ze hi kan pei ah thluachuah ngan tuk ro mi ti kan neihmi vialte kan zor dih kan cawk khawh. Inn le lo tang kan kaltak dih. Mi zong kan ngaihthiam, kan i toidor, a nawl kan ngai dinnak kan pek. Kan cawk bak. A thluachuah ngan tuk. Thluachuah vial, thluachuah nan timi vialte a tlaih dih ee. Zeiruang dah an hmu ko lo tin ai thupmi si ti. Curuangah cun mi ngaihthiamnak phen ah khin vancung pennak thluachuah ngan tuk. Toidornak phen ah, a nawl ngeihnak phen ah, dinnak phen ah, a kan daw lomi dawtnak phen ah, pekchanh nun phen ah, rawl phen ah, a phen lengmang khin a rak i thup caah mi tampi nih an hmu kho lo. Tha tein rak tuak ve lo, Bawipa rak in bawm hna seh. Kei hi thawngṭha ka chim tikah Saza cung Edele i an pastor pa nih a ka timi cu Sia Chum, nang na phungchim hi cu ai phun dang ti le zeitin ka ti le a karlak ah hallelujah ti awk zong ṭha lo ti. A karlak ah amen zong ai ti kho lo ti. Asinain kan nun vialte kan remh ti. Bawipa nih aw a kan hman ning cu ai dang cio cu te ka ti le mu. Hallelujah zong a ṭha mu, lam zong an ṭha, biaphuan zong an ṭha dih. Le Laimi khatiang hrawng kan i zi revival hrawng kan i ciah le mi ngaihthiam phunphai toidor bantuk a nawl ngaih dinnak phun kan i tap dih cang cu. Nupi le dawt fale upat pulpi cung bilung fah talo ti bantuk khi vialte kan i tap dih. Tuzan ah theih lawng a za lo, a tuah taktak tu lawng nih nan co lai tiah kan kan chimmi Pathian bia Bawipa nih kan chimtermi hi Pathian dawtmi Khrihfabu le vawleicung Laimi vialte caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.